Sona. Action. तेरा मेरा तेरा दिल ही होगा Hey guys, so welcome to my YouTube channel, GENU vlogs and donodom kado ko fans tame prangsi chorolo 93k subscriber nang pale dun pot Lapen ke 100k leng da po lasi neta dream lo 100k pale fans tame Lapen Nangli tum akang on support sigenang solo la 100k pale fan and donodom pini video content man ke nanitum social media ahin long setame penangan nanitum Tangka kelong joy ke pen nanitum ngilun pen setame nanitum claim pon unji Lapen income unji Lapen ke nili kachini mate nili ke claim bom abang ke YouTube long bang si claim perang lo Lapen YouTube long penangan chini pon lo la si pini video bang ke interesting pic ji dono to ki jut sian lang thornoi kalite nang litum chini pon pedat po copy phanma puke la si ke cheng si bang ke YouTube long Lapen nili YouTube si claim perang po la si YouTube sing than pon perang po prang claim ben non claim an difference dok pic lo athe non 2003 bang ke isi features na klang alo short pen setame nangli tum income unji Lapen monetize unji dono tum lasi bp ma koson son ma lasi non nili nang than pachini poni po dono tum alom so fi pe Lapen ke nangli tum setame Facebook page pen setame income unji Lapen nili do ka bim han setame na pachini poni po nili Facebook page pen first income kon si kelong ma lasi ka do ka bim han setame nili nang han pachini poni po paklang poni po de dono to Lapen ke nangli tum pliando through social media pe nang tum income pon unji lasi nang than pon ji guys ke cheng si bang ke YouTube pen Lapen second bang ke YouTube short pen Lapen third bang ke Facebook page pen Lapen ke fourth bang ke nang tum Facebook reels pen stame nang tum income pon unji don to Lapen ke koson son ma I step through nang tum han nang than pon pachini pon ikpo lage ka do ko we nang tum han lo son play alang than pon iklo AC bang ke YouTube pen Lapen YouTube short Lapen ke Facebook page Lapen ke reels pen tum han step by step nang than pon ikpo mate thi hack pen don to lasi nan tum penangan ta chini po YouTube claim tum chini ikpo YouTube channel along 1k subscriber Lapen 4000 watching hours playing nangji lalo YouTube lo mang ke la playing elo pulote nangli tum Google App sen long dam si hol dak pin phan verify claim nang po Lapen second bang ke YouTube short pula ke non head si update nang le la nangli tum 90 days Angbong pen 10 million views pale nei lalo pulte nangli tum short pen nangli tum monetize ikpo Lapen ke nangli tum income pon ikpo hard abang ke Facebook page long bang ke nangli tum 10,000 followers do nangji lalo Facebook page long 10,000 followers dolo pulote Lapen ke eli tum YouTube long langdam pulote 4,000 watching hours play nei tame Facebook page long bang ke 3,000 hours veji dono tum lasi Facebook page long bang ke cheng si ke 10,000 followers play nang po Lapen ke nani tum video ka upload pon mane vlogs na jan upload pa tame 3,000 hours nahi mate 1,80,000 minute papleng nang po la lo pulote nang tum chen la so page bang monetize po Lapen dax tame income pon Anglong po Lapen ke fourth bang ke Facebook reels pen tame nang tum monetize ikme atela ke 10k followers playing elo pulote la complete lo pulote la reels abang ke nangli tum dakpen monetize income Anglong po Lapen ke star option na klang po dak nangli tum sitame kan man ning ke hang hedi la da isi ale long pon lo dak isi features dolo mama ning ke hang te dak star send melo la so pen si dollar convert po la lo Lapen ke page long bang ke la lo facility ke la
joy ki ke kali hai ase nan tum samay unane bori pon non chun mek pon lapen ke all the best kado ko events tame claim pa mekan na lapen ke porta nang ko iti non ke ala YouTube long tame asap soch pan ding nang ko lapen ding ke nang solo ajara son long tame ke claim ke lasi nilita 2 years ke claim regular ka upload pen tame nil dach pan ding la lapen ke isi aim dolo 100 ke subscriber ke liye ha sinang tum tame na pa playing dunji lapen ke kai kes tame do air po sining the pono ka do ko event tame lapen tame claim pa mekanon lapen ke mane si hedi research kuri che tha YouTube long ko son si monetize pa playing nangji mal hai hedi mane lai por lang pon bomon men ke claim to video manai lo pura direct upload fit ke nang ne nale tum pp pro te lang tame opportunity enun tha la no tum opinion video bang elan lo lapen la so video interesting o polote like ignon lapen share ignon lapen ke comment section la tame nang than pon ignon lapen ke ka do gawis tame nili channel subscribe kilang mode subscribe iksera rang no GENU vlogs YouTube channel. Next time nila jitong tunang dono to never give up.